Khat khati wo phong teron along raikom sai khe tum pen rakia hormu ke long pon Narlong ati ador solong open stage ki mi kang pupon DTC Chairman Barim Kalitang Nelson Teronaphan Rong Kithon Karbiang Long Live Prime Time Bertang Ton Penarji Tha Raikom Sai Khiatum do de sang sepen kidam tang penang anarni pen Rakia Hormu Kiri Kakruga Sai Dingpon Bomlo Lapen Rakia Hormu Setame Nepon Longlo Bonta bangso sai langno ke klematum aphai kyong part pigajok non bu anta virune der sonsi thekpon long Lasun thak thaksi kedam tang arko ni phain ko raner cap ajopor phai cap malom birta ke long ateng pen raikom sakhiatum khat khati police station ka parlu wo phong taru aro along kirika khuruga sai tengpon lo bangso hut elong anam ki pipen ke doa hemalong ka boha mos habida jannat artanikan inkora pho a hemalong ritarlid damsi ihum ertiga car registration number AS02 Z9532 along pen sabon ke thab hom la pen duma ke thab hom along pen grand krehini ra chiti mahiruin long kon la pen tangka kireng sika suri troxer kebra ner kebra pharo pho tangka la pen mobile phone ni an long kon bangso long ka chingnanga bang phi after Alia Hemasor Laben, Mogang Rupahi Police Station Kaparlo, Paragaw Sorbosi, Pangtepo. Labangso Asayarong Khatkati OC, Raju Dwara, SI Nitul Saikya, ASI Arun Kedarnath Lapen Arisang Hotung Chelangsi, Bangso Asay, Dengpon Lobusi, Ningje. Bokajan Penananterang, Karbiang Long Live. Rong robalong kaching thura sai dolo de rong ara raphan akijok wana sondo lapen rong robalong kaching thur kilepen rong ara tum sami aning karong do Mahamaya constituency ke parlo narlong ati ador solong pini arkoi ni phai gora sir kebarni anikang sampor phai ke thomalom sarkar pen kipipon open stage kimrang patang ponsi kangpo jaime ke dengpon Bangso Amaya long alohia manpen MLA Dorsing Ronghang EM Lun Sing Teron EM Raju Tiso lapen penangan ke thege dinga tum che tongdun lapen labangso open state sitami KAC EM Lun Sing Teron lapen MLA Dorsing Ronghang atumari ding pensi ingpu pipondo lapen Maya long bang trok a ingje ratum amethang rat charia song aphan ningka che theka wiajo BJP rat charia song along che po ogdun Bangso Amaya long EM Lun Sing Teron pen narlong ati arong araratum kachuning ridun market set rong atowar setami non MSC kilik jongsi ke hailote ke do an asan setami claim ponpo lapen ICDS ahem setami pipon popusi Maya long ningje Kikim ke tangpon itu ma MLA salahin pen kang pupon bangso kang tua mailong tung ke tong kafe itu katingon na MLA Dorsing Ronghang ke hai Penceng lok ini bangsa melong nang ketong dun etum tebok het abosi cedai Karbiang Long Autonomous Council along EM Raju Tiso Kehai pen 2020-21 aningkang election ten kita impon laso open state lo ladak rada tung nang hang dun apong ni dak meeting wa ipu wang sita litung la LP sula alu sita meeting do kali maju amasi hal ada nang itum nang pudon lo di itum laton rat abe ada jaka program do ingkang gibi ke salon tadi itum laton hema be pendel si sangka cirung po itum pendel si kimang kok titi nik lasoteng nang itum lama teng bensi ili nang kita nang pilo ahem tatang lo pini MLA saben pangkulong lo itum kadowita jesong long huro nasinal lo dia long ke BJP asoka ke wang ceng penta development ke long ceng la tawar lo kali magi aprang laga ke hela ta itum hisak ke kali mudha Habar ke hat pen harsing rongpi laben phuloni pen dirchona rongpi Karbiang Long Live
Kiramtang Arko ni Phaing ko raner kebarni Dipu Town Committee Chairman Barim Nelson Teron Kiramtang pinang na porpen kiso kipangji penajok amit hanga hemalong amatsi labang so pir thepen GOC sangtet jo endam juilo Karlitang Nelson Teron alangli hem laki rong monjir Dipu rong sopialong henlo alangli Dipu Town Committee along setami chairman kikhi tangabang phulo lapen Karbiang long arlo nongnam kachethang klong Karbiang long life chief executive officer Gospelson Crow ahu polo Karlitang Nelson Teron pirthe doti kahut Presbyterian Theological Seminary Dehradun alongsi Bachelor in Theology angdeng ke Charlia Phan damlo lapen Suri Kresir Kebra ner Kebra pli aningkan hutsi BTA angdeng chepa undunlo Labang Sopi NKBA along Chebang Thusi World Vision School NKBA Center Manja along ningkan hini thandun lo. Kiramtang Suri Kresir Kebra ner Kebra trok aningkan hut NKBA risoi jang along setami chunbangar pusatami claim lo. Lapenan parta Karbiang long hemprek ke hangalong ke pangtang dunjia phanpura ASDC rachari asong along cherab dun lo. Karlitang Teron asangho Suri Kresir Kebra Sir Kebra Trok aningkan Dipu Town Committee Ward Commissioner chepa haidunsi Suri hinira isi aningkan an Dipu Town Committee along Chairman arbu claim ponlo Bonta kidamtang Suri hinira inquiry isi aningkan thang acheklo malompen high blood pressure ki sopen danglo hambi mate kidney ki soke long lok pena jong Guwahati rong sopi an se chelang damlo Bonta kiso ke bat bompena jok kidamtang arkoi ni phain ko raner kebarni Dipu rong manjir methanga bohalong bangso pir thepen GOC sangtet jo endam juilo Alangli ka chevoyar ni an ningkan trokebra pli an arta plenglo Alangdi ka chevoya hut achor sangpi mala terangpi asupia kleng Angela teronpi aosa Gospelson Crew asupia kibi Mercy teronpi pendanglo chipho cherola pen adona rabatuma phan chi utikanglo alang nilabang so pir thepen kedam joya bangke khaya phan kana hok the dunglu pusi ki ongdong arada tumpen ningduk chipi pon News report Karbiang Long Live Korkanthi constituency along Chief Minister Asom Madarsa Gram Yojana scheme pen kikimpon waving center la pen community hall ahem kikim patang ponsi MLA Dorsing rong hangare deng pen kangpupon Lakha Krepli Korkanthi constituency ke parlu Sami Langso development block angkang along kido bhin terona rong along kikimpon Chief Minister Asom Adarsa Gram Yojana pen kikimpon waving center la pen community hall pini arko ni phain kora sir kebarni MLA Dorsing rong hangari deng pen kangpupon bang solong alohia man pen EM Raju Kiso Korkanthi BJP Mandal Committee Maipu Doloi Ingti BDO Jonali Nath Borwa ST Morcha Maipu Sundar Singh Kramsa CLCC Model Anganwadi Center Building a Chairman Samuel Rong Hangatum Pen Chenglok Pinangan Manpeng Kido Bang Kubang Piatum Chetong Burunti Bang Somaya Long MLA Dorsing Rong Hangpen Lamthi Ki Joy Puna Tengke Waving Center along Prab Jinpen Ason Ape Ke Thakpen Ali Ke Chepalong Pon Japhan Local EM Raju Tisopen Chingki Chethan Ponsi Klempon Popusi Ningji Afrang Nilifrang Jong MLA Kahai Jora Mingleng ang alangli hutsi laso ahem bangke sengson lo da bangke sisia MLA konsensi long hala bangso hut model village pula bangso kedeng bondo si model village ke hala so hut dak elong lo la pende sentara long ta sarik biarong di fudok biarong alain elong elong dolo si laso model village along dak terang athak ahem library na community hall lason kipi pondo si la songbong pen la community hall bang pen terang athak hem tanglo la si pini dak local misi lo matang te Karbiang Autonomous Council EM ke hai rajuti so pen chingwai si te rong so phan la bang so hem ke pen kam ka bang jit he gia phan nitum ingpu pon de nang pusi pini ar mi ke ne ni lang si nitum cherap pen si pini ingpu pon lo si la bang ke model village la bangso ice cream long si nangidun ahem ice cream lo thak ahem anchot si ke thak atum pen te nirtum dak EM dolo
นี่ลีไม่ทางได้MLA lo si da ke thak ya tumbe ni tum don ki bang ya hut ke PC klem bonte ro so ra li doi ma dai tum jing mai bon dong mukak pen sem singing ti Karbiang long live Tini prime time bir ta ke la pon si kang tonik lo